किशन बहादुर के नमस्कार करता हूँ सर को, क्योंकि बाद में आज हम लोग आपको प्यार करता हूँ, क्योंकि हम लोग खोवाई डिस्ट्रिक्ट और नालियापारा, उसको हम लोग सब आपको साथ है। 9 नंबर सीट में आपको हम जय करेंगे, क्योंकि हम लोग सब आपको हम लोग मदद करेंगे, क्योंकि जो हम लोग इतना गरीब हो चुका है नीचे, हमारा नालिया खोवाई डिस्ट्रिक्ट में इतना आदमी है, क्योंकि कुछ भी नहीं मिलता। मैं अभी भी, क्योंकि बाद भी मैं मेरे भाई को घर से रहता है, मेरे घर भी नहीं है। आज मैं इतना है, एक मेरा बच्चे हुआ है, क्योंकि आज कुछ भी नहीं है और बिजली भी नहीं है। आज हम लोग बत्ती से चल रहा था। इतना करके मेरे बाद वहाँ पर प्रणाम करता हूँ आपको। Naliabari ni ang agi IPFT o tongmani, khai ang IPFT o tongkha, khaikha, khai ani kaham nujakliya, Tripura land mana mana hinwi sai maliya, ta ang bubagra bai phika, bubagra khe je somoyo kaham khai tongo, chwng nugo je kwrwi rokno mairok rok twi charwi o swngchar khaio, baireni rok borok tuo chwng nugo abo soi soi. Gabaino chwng soi soi lamao chwng kubui khe himnai, jotono pal khai chwng kubui khe himnai hinwi tak bubagrani mothao, Tipra mothao ang haphaikha. Hambai. Hambai. 70 voter o Nolia kamio chwng bai IPF wngkha Tipra Motha Maharaj ni dolo borok niji sak sak chwng bai samung tangnai ebong bwskang nirbachono chwng bai samung tangnai hinwi chini oro borok chwngno sahajyo khainai hinwi borok tini o 55 family, 170 voter borok chwng bai tini kha baksa khlai, phan baksa khai chwng bai samung tangnai hinwi phaikha. Borokno ang Tipra Mothani vice chairman hisabo borokno kha bai khuk bai borokno lamsogo ebong borokno yachago. Hambai jotono.